Just kidding, Alright, Okay, so today we will learn about the workshops on the ANOVA. We will focus. Yang tu boleh dengar yang di hybrid. Hybrid ada Okay, so we will focus on the one-way ANOVA. So most of the research that I saw in Google Scholar from this faculty, I saw that they use one-way ANOVA. Okay, so I give some example and so on, and then after that, we will learn about the just introductions of the RSM response of press methodology RSMs data analysis how we are going to analyze. So some of the paper from this faculty I saw there is a RSM, but the discussions we can improvise. How do we analyze the results that we get, especially the equations, right? So moving on. So today we will cover the anova analysis one way anova as well as the hands on sessions so i hope that all of you i give half an hour for the uh, session hands on sessions selepas itu kita tidak sudah. Kita proceed to the rsm okay sebab so, nanti sampai sembahyang jumaat kita hands on uh, right so rsm data analysis then we will learn the experimental designs i will teach um some of the design how we are going to design our experimentals and then the fifth one builds and try to analyze your RSM when you key in result when you key in the data so how you're going to analyze what is the meaning of the data okay are you with me right which I'm stressfuler uh that stress students are right so practical example. I will give some practical example. Just example first, and then we will do hands on. We will proceed the hands on. So this time for RSM, basically we will provide just for the introductions. My S1 student, we will provide one hour for the hand stations, hands on station. Itu pun habis, tak siap. Uh, so basically in UMS we will have one week only for rs one week for the spss for the um rsm and spss for the s1 students okay so lastly qna tapi tidak apa kita and Q&A from the first until seven to kita boleh Q &A. okay just raise up your hands and then introduce yourself first okay tapi kalau dua kali you tanya soalan, Sekali sejalan introduce. The next session tu tak perlu lagi introduce. Right? So the next one. So one way ANOVA. What is that actually? So I give the definitions. Boleh tidak besarkan yang ini? Yang ujung tu boleh minimize. Siapa yang control the laptop. But you minimize it. So. No, no. I mean. Bukan. Jadikan dia macam begini minimize tepi tu supaya besar tu anak panah atas tu uh. ah ah okay ah ah that's great thank you siapa yang control tu alright thank you thank you cie cie ah uh, de okay cie, cie lah nama dia <laughs> okay so one way anova So, when we talk or think about the one-way ANOVA, what is that? So, SPSS, we learn today, SPSS just introductions, SPSS and RSM. What is the difference? Kenapa I paksa you SPSS instead of RSM? Not everyone will use RSM. Not. But everyone compulsory to use SPSS to analyze their data. Compulsory. But RSM, not everyone will use it, will apply it, use that thing to analyze the data. But SPSS wajib. So, each of you in front of me, I hope that your research after this wajib ada SPSS. Tidak perlu bagi saya mean value, standard deviations without knowing that the significant. Apalah tu value? What is the value meaning? Oke, okay? jangan bagi raw data kepada pembimbing you. Okay, nanti you bagi pembimbing you raw data. Ask your pembimbing to analyse yourself. Waduh, waduh. Ha, kesian pembimbingnya. Alright. So, seterusnya. One way ANOVA on is a statistical method. is a technique used to compare means of three or more groups. Three ataupun lebih. Okay. So, you punya N sample must be more than three. Okay. That's why I said previously, ada data, I, I boleh tahu dia salah. I mean, not salah lah. N value dia, dia buat tiga kali. Tapi tidak sekata. For example, N1, 0.1. N2, 1.0. N3, 0.1. So, yang tak betul di tengah. I boleh tengok from the standard deviations, um, cara dia kira. Kita boleh tengok. Okay. Selepas so, ni, kita akan tengok example. Apa? Betul. Dua-dua example tu betul. Nervous yang dua ni dosennya. Saya <laughs> ambil yang betul-betul sahaja. Alright, seterusnya. So, purpose. Kenapa penting? Kenapa penting this SPSS? Determine whether there are differences in means of the multiple group. For example, lelaki, perempuan dan transgender in this group. Mana lah tahu ada transgender? Mana lah tahu. Just examples. Okay. A, B, C. So, is there any different? totally different lelaki perempuan. Tapi transgender, dia ke arah mana? Perempuan ke kan lelaki? So, we can prove it by SPSS. Dia ke arah mana? Lelaki ke perempuan? Based on the properties that kita test. Properties yang kita test. Right? Eh, saya tidak marah. Suara saya memang begini. Ya, jadi semua macam novel. Okay. So, One-Way ANOVA is one independent variable. So, I give an example here. Semalam, I gaduh dengan Feli sedikit. Example ni, kita gaduh-gaduh. Bagi lah example fakulti sini. Sebelum ni, kita bagi example. The general example. For example, the protein. Okay. So, kita bagi example. Sebab saya, I was from, uh, saya daripada hari tu ke Sendang Biru. So, kita banyak tengok muscle, head, uh, viscera. So, kita bagi this one. So, One-Way ANOVA. one categorical independent variable so remember here from this slide you will see the words of iv what is iv independent variables remember until finish this workshop you have to remember iv is the independent variables and then one is the dependent okay so dependent ini kebergantungan kalau iv itu berubah dia akan berubah you get what i mean So kalau si IV ni, if IV is changes, okay, DV also change, right? So for example, IV nominal and ordinals should at least three level. Okay, for example, by product that we have, muscles, head, okay, ada sisik, okay, ada perut, ada babat dia, ah itu, alright? So seterusnya, what is the test? Eh, saya tak biasa lah duduk. Okay. So what is the test that we want to um, test? For, for example, the protein content. So here, I expect that my results will have one muscle, one head, one viscera, but different protein content. So I want to see the differences between the protein content between these three. I want to see the difference. So, how do I see the difference? We have a raw data, but how do how do we scientifically prove? So by SPSS to see to find out the significant value, p equal to more than uh, P equal to 0 0.05. Right? So Tirusnia, I want to test the and total antioxidant capacity. Alright? So ada banyak test lagilah. it depends on your research. Kalau let's say you want to see the proximate analysis, the carbohydrate, all the minerals, it depends on you. But you have to find out the difference between the muscle head and viscera. Oke, okay. boleh relate kepada research you? boleh kan? Begini sudah ada sudah yang begini. Sabar, masih awal nih. Alright. So, seterusnya, one-way ANOVA will tells you if the dependent variables changes according to the Level of the IV, for example, the volume, the concentrations of the IV, for example, 100 milligram of the viscera, 100 milligram of the head. So the changes will be dependent on the uh, TV. Okay, so other example like it is to protein content in different parts of the sea bass by the product, the IV will be different parts of the. CBES by the product and then the dv will be protein content yeah if you focus on the total antioxidants capacity in different parts of the byproducts so iv will be different parts of the CBES, and then dv maybe d-e-s-c and uh, orac value you will get so that one is the example so you have to know what is your hypothesis, okay? Ho and H-A. Null hypothesis, bukan null lah. null. Uh, nanti nol kosong. Sebetulnya betul, betul lah, null. Ho hypothesis and H, H one. H one or H-A? one uh, good, is it? Alternative hypothesis. So, ini adalah contoh. We can see here the example visera, muscle, head, visera, skin, heavily, uh, telvin. Okay. So we can see from here kita boleh tahu dia ada different mata kasar kita mata kasar. Okay. Kita boleh tahu ada different. Yes, satu tinggi protein dia satu rendah satu tinggi satu rendah satu tinggi and then kalau ini dengan ini lagilah. But how do we prove it? kita tidak boleh bagi tahu dengan readers secara mata kasar but we have to prove it so by indicate the the what this one what we call What's what sikit what notasi oh sini panggil notasi alright so ini didapat daripada mana daripada SPSS Okay, jadi kalau sini, okay, let's analyse together. Muscle, okay, muscle control and PLE optimal yang dia treatment. This is the treatment one. So kita mau compare between this one or we want to compare this one with this one. This control of the muscle, control of the head, control of the viscera. So which one we want to we want to compare? Either by muscle treatment with control, or we want to control by the group. A, just by the muscle. B, by the group. So which one? Siapa cakap A? Okay, siapa cakap B? Oh, semua. Bagus. Uh, so, definition dia tadi, by group. More than three. So, one, two, three, four, five. Uh, similar. Similar like this one. Okay. So, tapi kita boleh juga compare this one and this one. Kita boleh compare juga. So, table is more good to analyze this data. Nah, kalau table lagi nampak. Okay, the next examples. Okay, the null hypothesis yang tadi nol lah, kalau sini nol, o, H0. Of anova is that there is no different amongst the group. So, meaning that the protein content between all the byproducts, that is no different, is our hypothesis, HO hypothesis. All right. But for the alternative, we will set that other other significant there. Alright? For example, there is no significant difference, no difference in protein content byproduct of the CBAS. But for the HA, there is a significant difference in protein content. So when you want to run the SPSS, You have to develop your own hypothesis. Hypothesis senang saja develop. First, tiada. Second, ada. Yes or no sahaja. Satu tu tiada. Ah, uh, right? Boleh, setakat ni boleh ikut kan? Kita mau hands on sudah. Just one way ya. Kalau mau two way pun boleh. Nanti kita buat akan datang lah. Right? Two way. Tapi saya tengok di sini, fakulti ini, most of the publications I saw from the Google Scholar is a one way. One way ANOVA. So, how does an ANOVA test works? First, ANOVA will determines whether the group created by the levels of the IV are statistically different by calculating whether the means of treatment treatments level are different from the overall mean. So, ini ialah example. Let's see some example. Oke, okay. kalau kita tahu nih, example dari fakulti ini ya. Ada dua dua orang dari sini, Bu Rahmi, Prof Asep, oke okay, dengan yang saya kenal lah, yang ni Rosita Sapawi ini is our director di pasca, ya ini our lecturer lah, okay let's see ya how they do, okay, so, saya besarkan, so kita tengok di mana mereka buat the SPSS normally in the table, okay, so this is the SPSS from the first, first paper. Yeah, okay, I saw from the first paper. So we can see that one, two, three, four. So more than three groups. Dia boleh satu, dua, tiga, tapi tidak boleh dua. You get what I mean? Satu, dua tidak boleh. Tapi tiga boleh. Tiga ke atas boleh. So there is a three treatment here. Zero percent, which is the controls. And then two percent, four percent, and eight percent. So how do we kalau tengok LAB is the color. LAB refer to the color. Lightness, okay? LAB. So this one, macam mana kita mau tengok ni? Kita compare this by the row or by the column? Okay, first answer by row, A by row, B by column. So siapa answer A? Angkatlah tangan. So we interactive. Siapa answer B? Alah, jadi yang answer C ada. Alah di kelas saya kena tahu atau tidak saya yes or no salah saya tak marah we learn together don't when we learn jangan malu malu kalau you malu you sesat I always tell my student jangan malu malu biar you salah depan I I betulkan you that's why I'm here I betulkan so siapa jawab A? tiada jawab b c si. waduh waduh c si, tiada so yang tak jawab ni jawab apa dalam hidup saya tidak tahu tu tiada Astaghfirullah. Wow. Tapi betul lah. Janganlah tidak tahu. You have to try. Tipu lah you tak pernah tembak soalan MCQ. Multiple choice question. Kalau kamu dulu-dulu. Pernah tak you kosongkan multiple choice questions? A, B, C, D. Pernahkah tidak? Kalau tidak tahu pun tembak saja. Yang mana. Kan? Siap macam tu. Yang mana paling tepat. Ah, kalau situ bulat. So kenapa di my workshop you malu-malu? Jangan malu. Okay, sekali lagi. This is the last time I, I ask you. A, e, siapa? B? Mas juga, ya Allah. Oh, stop it no So, yang betul ialah okay, from the definitions 0, 2%, 4%, 8% we have between the group. Jadi, grupnya 0, 2, 4, 8. So, bila grup di situ kita compare by Column. Jadinya kita mau tengok di sini. Yang ini ada samakah dengan ini, dengan ini, dengan ini. Alright. So, dengan A. Value of A and B. Kita compare between this one. Jangan compare between this one. Kalau you compare between this one, key in the data between this one, totally wrong. Hmm, tidak boleh saya maafkan. Wrong terus. Between the column. Alright. So, you nak compare between group. Ingatlah between group kita guna SPSS, we want to compare between group. Okay, the next example. Okay, let's say lah paper ini, let's say paper ini tidak buat SPSS. Dia hanya buat by naked eye, mata kasar. Memang ada perubahan. Kalau kita tengok memang ada perubahan. Kosong, sangat clear. 2%, okay, 4% ada sedikit brown. And 8% lagi lah brown. Tapi how do we do the discussion? Kita tidak boleh main tembak saja. So, we prove by statistical. So, paper ini sangat bagus ya. Dia prove by the statistical. Oh, senyum orang dia. Senyum sekali dia happy. Ya. Yeah. Boleh tahu tuh paper siapa siapa senyum? All right. So, seterusnya. Oke, okay. paper ini juga. Oke, okay. seterusnya dia compare between the parameters parameters is one of the group. Sebab group kita boleh jadi ordinal and nominal. So this one is the ordinal or nominal? Waduh, waduh. Yeah. So this one is ordinal or nominal? No? Nominal, oke. Okay. Takkan saya mau bagi tau definition. Pas ni cek definition how what is nominal and ordinal lah. Okay, this one is a nominal. So, and then edible film. So, dia compare. Cumanya, saya tidak lihat itu. Oh, dia compare between the uh, previous research. Okay, so this is the best treatment yang dia ada. Right? I thought that sebenarnya yang ini boleh compare between the thickness, stencil, elongation juga boleh compare. Ada significant ke between Let's say ya, uh, this paper kalau dia buat thickness and tensile elongations ada statistik dia ada significant atau tidak. So bila dia buat discussions dia boleh bagi tahu kalau thickness tu rendah, elongation uh, tensile tu tinggi. So she can discuss more. Uh, student ini boleh lagi discuss more this one. Alright. So seterusnya banyak ni table dia. Okay, habis. Alright, so the next example, this one, biochemical analysis of the collagen from the bone of the lizard fish. Ini saya pun tak tahu siapa punya ni. Kita tengok result dia sahaja. Orang dia tak perlulah tahu. Tengok siapa senyum, dia punya lah. Pak Eda kali. Oh, Pak Eda pun senyum. So ini dia ambil daripada sini ikan lizard fish, okay? Dia ambil bone samples. It's a good paper sebab bila kita baca ni kita faham apa dia buat, okay? And then see the SPSS mana SPSS dia buat, okay? Oh tak boleh besar. Ah ini juga color, okay? So between sample one, two, three, four, okay? Ada four sample. So paper ini dia ada empat grup. Okay. Alright. So, apa maksud tiba-tiba ada dua ni? What is the meaning? Tiba-tiba ada dua? Maksud dia, between this one, okay, row yang ini. Jangan tengok. Witness sudah. Row yang whiteness tu. Okay. A, value ini okay dari significant different between the p and c. Okey, ada significant different. Ah kita baca di sini saja. Bukannya baca dari sini uh, between the row. Kita baca between the column. Okey. Tapi kita baca between the column tapi you have to know nanti you letak di sini pula group atas ni salah lagi. Ah group kena letak di Kiri, kiri saya, kiri saya ni. Grup kena letak sini. And then what is the parameter you want to test the independent? Ah di sini, ada ah, dependent. Alright, this is the dependent. This one is the independent. Okay. Nah ini juga saya cari mana dia punya AB tadi. Ah, this is a good paper. Cuma bila saya tengok graph dia, oh, mana dia punya ini dengan ini dengan ini memang saya tengok tiada iya I know tiada significant dia tiada cuma bagi tahu lah ini e e e e lepas tu this one kecil sekali apalah maksudnya dia ni standard error I know the standard error maksud dia saya saja yang tahu tapi kalau reader yang lain nah so kalau lagi lagi kalau kamu buat paper kena bagi tahu itu right So sepatutnya letaklah e eh, e eh, e eh, e eh, e eh, di situ. Tapi this This researcher sangat bagus ya sebab uh, error dia sangat kurang. Tengok ni, tak boleh tengok pun. So, ya, yeah, maksudnya error dia tu sangat kurang. Bagus sekali. Tapi tak perlulah show yang itu kita mau tengok significant different dia. Boleh juga show, Cuma ni ini kena zoom habis ni. Just imagine if you print this paper, what happen? Kenapa pakai kanta pembesar, mikroskop ke? Bukan bukan apa? Kanta pembesar, mikroskop kali kita guna. Uh, right. Happy kamu ya. Happy sekali. Okay, ni. Okay. Wah, oh, good paper. Eh? Ha? Ada banyak. Okay. Yang ni dia ada buat. pik satu, pik dua. Okay. Yang ini juga bisa dibuat SPSS kalau kita apa. Bisa juga dibuat. Ah oh, ini pun bisa juga kita letak label-label itu. Oke, okay, habis example-nya. So, seterusnya. Oke, okay. hands on. Oke, okay, sila buka SPSS masing-masing. Version 27. Oke, okay, first step. Kita akan provide null and alternative hypothesis. Ini ialah step-step ada um, enam. Uh, tujuh step. Oke, okay, first step. They will provide a null hypothesis and alternative. And the second one, identify the independent Independent IV dengan PV, and then the third one, ah ini yang memerlukan setengah jam key in to data. Padahal nanti data saya bagi sedikit saja, tapi key innya ya Allah, satu hari selalu saya pelajar saya S1 selalu satu hari, itu pun salah lagi. And then kita stop di situ lah tuh. and then besoknya baru kita boleh analyze. So by today, I hope that sini semua S2, S3, S ya sudah expert expert sedikit. So jadi um, boleh kita analyze data hari ini, interpret the data and then the data presentation you will get and conclusions. So we have run semalam lepas makan checker kak, checker. Checker, lepas makan checker semalam, uh, kita run lagi ni. Semua sakit kepala checker. Uh, saya okey. Jadi sempat juga di run-nya. jadi result-nya pun macam checker sedikit. Uh, tak apa, kita sudah kita ada bagi all the results here tapi I want to see how actually you are doing. Lepas tu kita sama-sama ketawakan siapa yang salah. Just kidding lah. Alright. So Felicia boleh show. So this is the data. boleh ambil gambar ke data ni? Boleh screenshot di laptop masing-masing. Sebab kita akan saya akan share Felicia akan tolong saya share SPSS and then we will run together, key in together. Okay. Sudah? gambarnya? Simple sahaja. Okay. Semua sudah install SPSS? Ada yang tak dapat? Ya, okay. saya show dulu video sebelum kita. Now uh, we prepare a video from Sabah. Sebelum datang sini kita prepare video for you. Sebe sudah buka version 20. Oh, kita sekarang 29. It's okay. it's okay, boleh tu. Kita just um how how do we do that? It's okay. The software. This video is a clear introduction to SPSS. With this video, you will become comfortable with the basic of handling data. In SPSS, we are going to start with the basic where I teach you SPSS workspace, how to create variables, and how to enter data. From there, we will move on to simple statistics and common statistical tests. If you are ready, let's get started with SPSS. SPSS for Beginners. Start by opening the SPSS software on your computer. It, I will be going to use SPSS version 29. If you haven't gotten to the latest versions of SPSS, you might have to contact JTMK at 0883290000 for SPSS installation. If you're a business owner. There are two view modes to SPS. S. Yes, there is data view and variable view. Right, ada di mana kita akan key in di data view or variable view? Okay, kita tengok betul ke tidak. Data view which we are in right now is basically just a spreadsheet and this is where you enter number each row represents one participant or subject or case and each column is dedicated to a single variable or type of measurement right now all of the cells are gray let's just try popping in some number i'll do one two Three you will see that as you enter a number into a column, that column comes into life. The variables automatically get name and its properties are set by default however the name is var0001 that stands for variable number 1 if you type in more numbers more variables get defined the default name will be var0002 0003 0004 and these can get a little bit confusing especially if you have lots of variables and they are all named Almost exactly the same thing, and also the default properties for each properties may not be exactly what you want. So, we should learn how to change them, and we are going to do that in variable view. To get to the variable view, click on this. Done. You letak saja 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ada 4 grup. Okay. Ini just very simple. Lah. Tap at the bottom of the screen. We can now see our four variables. It... So, you cannot use spaces. Tidak boleh spaces. For example, my name Rovina Kobun. Kena dekat. So, how do we do that? R dia besar. K dia besar. Okay. Tidak boleh guna spaces. Cannot use most special character. For example what? Smiley. Uh, happy. Uh, emoticon tu tidak boleh. And then, name cannot begin with the number. For example, you like 91 and then tulis nama you. Tidak boleh. So, what you can do that is underscore. For example, Rovina underscore Coburn. Right? So, you can use underscore or capitalize each new words. Ah, uh, yang ni tidak boleh. Yang lain-lain tidak boleh. Have a try. Bolehkah tidak? Kalau you boleh guna space, ada try? Boleh try sekarang? You can use a space. Numbering the name of the variables. Variables is the group. Group yang tadi visera, skin. Nanti kita akan buat skin, cell. Okay? Itu ialah variables dia. Alright. So, numeric. Okay, nanti kita akan ada number. So, kena guna numeric. Right. In variable view, each variable is in a row and the properties are in column. We will begin by changing our variable names. There are a few things that you need to know about naming variables in SPSS. First of all, you can name a variable pretty much anything that you want, but you cannot use spaces, you cannot use more special characters, and the name cannot begin with a number. If you want to use a space, use underscore. Camel case works equally well where you omit the spaces but you capitalize each new word so let's settle on some more descriptive names the first variable is going to be a random identification number that we call as id next we will have a variable okay. you get this view after this For so sure, type just type gender height and weight uh, berat tinggi dan gender Kenapa kami bagi contoh ni? Sab, we know that from Sabah lagi kita tahu, from Malaysia kita akan saya dengan Feli kan gender, and then height kami berbeza. Lepas tu weight kami akan bertambah. Jadi kami akan buat ada significant differencekah dari 29 of January until 25th of February. So kita tengok nanti later on. For so, gender and then the type will be numeric, okay? Defaults and then the width will be eight. Yeah, ni two decimal places. Let's say your supervisor or your pembimbing ask you four decimal place, you letak sini. Dep depends on you. Normally, I akan inform my student two decimal places. And then, what is the level? Kalau gender tu apa level yang you nak? Okay. Kalau tinggi apa level? It depends on you. You can buat. Sudah try? Ada try? Boleh? Sudah siap? Saya ni mau Walk around ni, oh, macam betul. student saya ajar di sana. Okay. And then the nun will be one male. And then yang ini gender akan keluar situ. Cuba tekan. Ada keluar dalam tu. Alright. And then you want a nominal or scale variable for height and one more for weight. Now variable names are good, but sometimes you want something even more descriptive. And in that case, add a label. Labels allow you to describe your variables it's with much more detail. For example, ID is, is a random identification number and this height in cm and weight in kg. Hi guys, so if the property is type the default type is numeric because we are using numbers. But you can change the type to dates if you are recording dates, or to currency amount. A string variable normally kita a numeric or words in the data, but lah, honestly, for business, most of what we are going to be doing, uh, analyzing data, the numeric variables is going. to be... you Ella, okay di belakang ni saya risau. To be exactly what you want. Probably. Okay. Kita ni interactive lecture so boleh boleh feedback, okay? Kalau belum, jadi bagi tahu belum, jadi saya bisa tunggu, right? The only other property right now is measure. Measure specifies the scale of measurement that you will be using. Any statistic textbook will tell you that there are four scales of measurement including nominal ordinal interval and ratio so in SPSS measure nominal is called nominal ordinal is called ordinal but interval and ratio are both called scale both of these variables are nominal so we will leave these two set to scale i will quickly mention some other properties width specifies how wide or narrow the string variables entries can be. we won't be using string variables, so we can safely ignore that. decimal specifies how many decimal places will be shown. two decimals is the default, but we can increase or decrease them. denominal the variables don't need decimal because they are whole numbers. scale var variables we can leave set to two decimals. column specifies how wide or narrow the columns will appear in the data view. This Change the column the value column. to 25 the cable, and the column becomes wider. You can also adjust the width the of the column by hand in data view Normally, and you will can see those get. changes reflected we'll back eight. in variable view. A line eight. helps you to set eight. the data to eight. be left justified, eight. right justified or centered. For me, I'd like to leave all the numeric variable right justified. There are some properties like values, missing, and role, which are useful once you have learned the basic. So here is what you need to know. You can create a new you tekan. Tekan di sini, dia akan variable simply by typing Just the new around. name. It is that easy. Give it a label, adjust the decimal, and set the measure leave all of other settings at the default and if you want to de delete a variable select it and then choose clear so now you know some basics of spss how to create a variable and adjust its setting next we are going to begin plugging in numbers and running some simple analysis we are going to begin in data view here in data view these are the same four variables that we created in the video so now we can add some numbers. And you can pause the video and enter this. For example, tulis variables. Let's do some hands on. So very basic. Lepas ni kita buat hands on betul-betul. Ini main-main dulu. All right. Go to the data view. Okay. type this one. Kalau tak nampak, I dekatkan. Okay, data view. Okay, type. Boleh, pergi data view. You can type in data view. 1 until 10. 1, 2, 3, 4, 5. Until 10. Okay, just try. 5 minutes lah, this one. We can do that. And then male, female, female, male, male, female, male, male, female, female. Okay. So inilah raw data kamu. So when you research later on, make sure data you yang you tulis di buku you boleh di read out. Masa SPSS you akan pening. Okay, data data you. This is the raw data. Okay, sudah. Tinggi dengan berat. Tinggi dia 128, 124. Oh, pendek sekali ya. Ini tinggi budak-budak. Yang belakang sudah start. Have you run at the back? You get it? This one? Oh, okay. You have to try. Have you try? Okay, sure. Cuba pergi around valley. I nak tengok semua try. So, SPSS, we have to try together. Kalau tidak, useless saya di depan ini ajar kamu. Trust me. Okay. I force you to learn because if you think that RSM is more important, you quite wrong. Okay, kalau you hebat RSM pun, kalau tak boleh run SPSS, you are nothing. Betul. That's why I said. Sebabnya SPSS itu sangat penting. For example, in R RSM, Tiada hipotesis. How do you know it significant? Walaupun RSM ada bagi significant value. How do you uh, prove it significant? Walaupun p-value dia ada. Dalam SPSS sahaja ada hipotesis. Alright, and then you can run the ANOVA, you can run the two way, one way t-test, all those things. Okay? Lepas ni kita akan belajar RSM. I know most of you minat RSM. But let me ask you the basic later on. Sudah Feli? Okay, kalau laptop you tak working, please share with your friend lah. Yang belakang tu ah. Tidak lah. Tidaklah, please share. Sebab I nak you duduk sini, you have to learn something. Bukannya bercerita. Ah, uh. kalau discussion boleh. Done, ha? Are you done Okay kalau yang tak done lagi Capture this one Ni baru simple This one is very simple Tengok bapaknya ni happy Sudah dapat Boleh yang dua bapak di depan ni dapat Boleh Sudah key in ha? Okay we proceed ha? Kalau yang tak dapat lagi Capture this one Anggap gambar, ambil gambar. Boleh ambil gambar. All right. So move on. time numbers into your SPSS spreadsheet. Now that we have numbers, it is important to understand just what these data represent. The first column is a random identification number. It stands in for the names of participants and keeps our data anonymous. The second variable is gender. Okay, is in this last groups, two columns represent the height AD, and the weight for each participant. There, oh, there Even after groups. you have named a variable, it is possible to change the variable names. Double click on a variable name to change it. When you do, you will be taken to Variable View, which is where you actually will make the changes. We set the measure for each variable previously. The ID variable is nominal because it stands for a number. It stands in for a participant's name. Okay. We are going to call gender as 1 and 2 for male and female. When a categorical variable has only two categories, we call it dichotomous. So the 1 and 2 are categories you can be in one category or the other one you can't be in both you can't be in neither last these last two columns represent height and weight height and weight are both quantitative variables and not categorical they are measuring something they both have fixed interval between the scores and they both have a meaningful zero both height and weight are set to scale because they are both Ratio level before we begin analyzing this number there is one thing that we should do for a variable like gender where we didn't cut the 1 and 2 we don't want to get confused with who was male and who was female what number stood for what as we are going to assign value labels for each level of these categorical variables then you have to click on values and this uh, is the process to tell spss to represent all of the one as male and two as female. so now you can click okay. so in all right. so you click here. other view, you can see the numbers. but watch this. you see this button. click it and you can toggle between numbers and value labels. let's leave nah, set with the value labels on is just easier to see again okay. so now okay. go to the analyze ah this is the basic spss kalau you expert in spss yang penting in spss ah yang penting is key in your data correctly salah key in satu ini you akan dapat a different result okay dalam spss key dia you have key in data correctly. Tidak boleh salah any single number. Kalau you salah key in, all the analysis akan salah. Jadi, kalau you betul-betul key in, you just tekan analyze, analyze, you go to the analyze, and then go to the descriptive statistic. Alright? And then, letak frequency. Okay. Apa jadi? Go to the analyze first and then the can descriptive. After that, the can frequency. What's happened? Pop out what? I think it is time for us to analyze the data. We are going to use the analyze menu. We, from there, we saw a lot of options. The one that we want is analyze, descriptive statistic, and frequency this window will usually pops up and you will see lots of windows of this type in spss what happens all of what the happened? variables that we have in our data set on the left and the variables side that side we want down. to analyze go on the right you can select a variable for analysis by clicking on its name and clicking on the arrow between the boxes now you can click ok you yeah. can find you, you get this one this view Oh, excited you all. Saya boleh tengok senyum-senyum. Bapa yang berdua tu, okay? Yang baju hijau dengan baju kelabu, okay? Okay. The meat. Saja Felicia kalau mau apa? Bapa yang di depan dua orang ni. Kalau okay, dapat. Alright, thank you. Standard divisions very. Nada, belakang okay? Boleh. Dapat sudah. Alright, thank you. Since Of the data by clicking okay. on static. This one you have to focus. Yang mana data kita kena, klik. Click and you click on the data that you you will need for your data. Okay. So di sini, bila you key in banyak-banyak sampai sini pun, tapi come to this time, you boleh select which data you want to compare. For example, I want to compare just height and width. Ah, uh, let's say dia mau compare warna kulit juga boleh. Alright. So, kita tekan. Which one we want to select? From here. Okay, from here ada banyak tadi kan? So, you can select. Tekan gender, tekan height, tekan weight. Ah, uh, itu yang you nak see the comparison of the group. This is a group. Grup satu, grup dua, grup tiga. Kan kena ada tiga grup ke atas. Kalau dua sejak saya compare, tidak boleh. Tidak akan significant. All right? Presentation. So, yeah other than that you can also select a chart and you can have bar chart in your yang ni boleh tekan yang ni boleh tekan tekan chart apa chart yang you nak design what just play around you boleh tekan format dia format tulisan semua style you this one you boleh tekan play around just tekan statistic what happen just tekan chart ah uh, this is how do you design your data okay in SPSS senang sahaja yang penting key in data betul. The second one, you want to see what analyze that you want to do. Apa analyze yang you nak. Sama ada one way, two way, t-test, semua ada dalam ni. Yang penting key in data sahaja. Most of my student normally, key in data fail. Key in data selalu salah. Ah, itu yang membuatkan bila analyze salah. Alright? Put later on. So, you get what this one? What we are one? seeing now is the output. You tekan okay? Get the output? So outputnya sama. The sum will be 4 and then the height will be 1, width will be 1. Sama value dia? Indo. Spaces usually provide huge amount of output and you need education you boleh scroll to interpret down. Ada scroll output. down, ada bawah dia lagi, so, ada beberapa tab. Nah, ada dapat ni? Belum. Felicia tolong Felicia mereka. Oh. Nanti saya provide video ini, mau videonya? Ah, oh. Ini ini yang basic saja dulu. Lepas ini lagi kita key in betul-betul. Yang ini hanya contoh dari Sabah. Ah. Oh. Siapa yang dapat table angkat tangan? You have a similar table with me? Ada? Okey okay, Bu Rami. Pak Aziz sudah? Okey Okay. Pak Eda? Begini grafnya. Saya nak graf, ada. Sama. Nak tengok. Oh saya nak tengok. Pusingkan saya nak. Eh kuih saya jatuh. <laughs> saya nak tengok. Wow. Okay. So Pak Hede dapat graf. Alright. So guna data tadi siapa lagi dapat graf? Anyone? Pak Eda yang dapat. Bolehkah Pak Eda tolong yang lain? Siapa yang sudah pandai itu mungkin boleh play around dengan kawan-kawan lain. Boleh Pak Eda tolong saya? Ya, ajar yang di sini Pak Eda. Nina di sini. Bagaimana dapatkan graf? Okay. So, yang sudah dapat tuh bisa ditunjuk-tunjukkan kepada teman-teman yang lain. Jadi, semua kita pandai. Pak Aziz. Okey, yang se okay, yang lain. Wah, happy-nya. Yang seorang di belakang tu datang ke depan sini. Datang join the group. Jangan satu-satu, join the group sini. Join the group sini ada. Join the group supaya bisa belajar bersama. Alright, good. So, siapa dapat graf? Ada sedang angkat tangan lagi? Okay, good. bagian belakang attachment, jadinya ambilnya tuh ambilnya oh yang ini um, kontrol test ataupun export jadinya ini dapat itu tidak tidak kena potable kan saya yang sudah ajar dari dulu Kalau ini kena buat table sendiri. Yang ini semua ni nanti print, letak di thesis as attachment. Attachment, lampiran. Ini okey. Wah. All right, let's move on. Okay, all is happy now. Okay, all right. Okay, so some more happy, Felicia, sini Felicia. Sudah. So This is the data we want to hands on today. So I give you around 15 minutes kita kena siapkan. So focus ah. Ha. So lupakan yang tadi delete. Okay, delete yang tadi. Okay, delete first. Delete, delete. You dah save kan? You boleh export. Okay, you juga boleh export. You boleh juga uh, control P as PDF. Ah, uh, you, you simpan pun boleh. Someone tanya saya yang mana boleh diletakkan dalam thesis there is a value there from the statistic and one is a value frequency tu boleh letak dalam thesis tapi yang semua you dapat tu you boleh buat di lampiran as attachment in your thesis okay So, ini raw data yang you screenshot tadi, you sudah ambil. So, sudah buang ah. So, saya nak you all key in this data. This is the group, muscle, head, viscera, skin and telfin. Okay. Banyak ni, ada tiga number. Sa puluh, ratus, so ada ratus. Ha? So sa, kita panggil sa puluh, ratus, so ada tiga number. Nanti saya tidak bagi dalam ribu-ribu lagi. Okay. So, key in first. Okay. Letak by product. Okay, Felicia, you may share. Oh, Felicia, Right. Okay, so ini adalah kita punya based on data yang kita dah ambil. ya. Sudah masing-masing ada gambar uh, data tadi yang by-product dengan protein content? Masing-masing ada sudah? Sudah ya? Okay, so tadi ada yang keliru kan? Kita ada dua view. Satu data view, satu variable view. Jadi kita kena pertama sekali kena tengok variable view. Di ya, okey ini adalah okey dekat variable view tu kita ada variable view, kita kena tahu independent dengan dependent tadi kan? So sekarang kita ada by product dengan protein content. Semua masing-masing ada sudah dia punya uh, raw data. Okey. <laughs> okey, jom kita <laughs> Oke, okay, mari kita yakin bersama-sama dengan saya ya. So pertama, apa kita punya independent variable sini? Oke, okay, independent by product. So kita punya dependent, obviously jadi uh, protein content kan? Oke, okay, so kita isi by product. Oke, okay, itu kita punya variable pertama, kedua. Kejap, salah lagi ejaan dia. Oke. Okay. Kedua adalah protein content. Oke, okay, so kita akan isi. So sekarang dia punya dekat type 2, wajib. Wajib numerik. Semua numerik. Sebab kita di dunia research, kita play with data kan. So semua numerik. So kita akan pergi dekat uh, value. Value nih Eh, kejap. Di ni tak dengar pula. Okey. Okey. Value pertama apa? Contoh, value pertama kita ada apa tadi? By product kita? Muscle. Okey, type muscle. itu. Salah? Yes. Ya, masukkan ya. Okay, the next one will be Vaisra. Okay, key in bersama. Jangan terlampau laju, Felicia. Ya? Okay. And then the next one, skin. Kalau laju bagi tahu, kita stop. Okay, okay kan? Pastia, okay. Dan seterusnya Telvin. So there is a fifth group. Ada lima, five group. So the fifth one will be the Telfin. Okay, data. Okay. Lepas tu tekan okay. Kalau sudah isi semua tadi, jadi pastikan semua di sini dekat meja. By product ni apa? By product is a Nominal lah kan. Nominal is nam, kata nama. Jadi by-product macam head, muscle semua kata nama. Jadi kita guna nominal. Jadi protein content, protein content ada number kan. Protein content ada number and it is something that we can measure. So dia mesti dekat scale. Ya, yeah, scale. Betul. Jadi kena pastikan dia dekat scale. Alright. So dekat variable view ni apa yang paling penting adalah dekat name, type dekat value and also the measure. Measure tu penting. Jadi empat benda ni penting sebelum masukkan data. Okey, kita pergi data view. Ini kan data view kamu. Sama? Okey. <laughs> Okey, dari sini. Kenapa di data tadi dekat muscle kita ada tiga data kan? 450, 438, 447 kan? Kenapa? Kan kalau kita dalam lab kita mesti ada at least minimum triplicate. Betul, triplicate. Jadi kita boleh lebih. 5 begitu, 3 5. Jadi pertama kita akan ambil masukkan masukkan data dia. Tapi kalau 3 kena maintain 3. Jangan satu masuk 3, head 4. Wisra 10, terlebih rajin hari itu tidak akan diterima. Jadi semua 3 3 3 3. Oke, okay, let's say you maintain n sample equal to 5. So, kena 5. So, tidak perlu kamu susah-susah kira min selepas ini. Key in sahaja. Oke, okay, key in. So, by product first muscle, muscle, muscle. Kan tiga muscle lihat kita buat. Tiga uh, replicate. ketiga. Jadi caranya, kamu pergi yang dekat sini. Ada A1 ni. Ha, uh, boleh tekan. Play along yang ini. Jadi dia akan pergi muscle. Dia akan pin number. Ha, uh, begitu. First key in your data. First muscle. First muscle will be 450. The second muscle will be for 38 and the fourth muscle will be for 447. Okay, you ada data tadi, right? Okay. Jangan salah satu number, nanti you akan dapat the different result. Okay, kami siap. Kamu sudah? <laughs> Oke, okay, laju ah. Huh? Oh, pelan-pelan Ya, bisa. Ini Valencia, dia tidak tengok, dia tidak tengok pun dia type, dia boleh type. Dia tidak payah tengok keypad pun. Tuh. Yeah. Semua sudah? Okey, kita boleh proceed ya. Okey. So, kita pergi. <laughs> Okey. So, klik sama kan sudah kita punya data di sini? Sama. Okey, pergi analyze. Kenapa dia... tekan analyze. Alright. So kita mau compare means. Hari ini kita belajar pasal one way kan? So compare means. Compare means pergi one way ANOVA. Maksud ya, kita ada setiap means for each of the group. Jadi kita mau compare means dia. Macam mana means dia tu ada signifikan ke tidak? Let's see. Okay, you got So, mana satu dependent tadi? Dependent. Di depend Botin content. Okey, tarik dia masuk, tekan warna biru ni. Ya, ini dependent list ya. Dekat dependent list adalah protein content. Kena tengok sebelum masukkan data dia tu, kena tengok apa tu. Dia punya nama di atas. So ini adalah byproduct kita punya factor lah kan? Okay, so kita pergi uh, post hoc. Kita kan post hoc. Okay, since kita mau tahu dia ada significant or not between uh, byproducts tu. Alright, so tekan to key test. Okay. From here, if you can see, kalau you nak one way, to key test. Alright, tekan to key test. Siapa yang guna Duncan pun boleh di sini. So you can click around which one you want. Tidak perlu manually buat the test dan kan. So from SPSS kita boleh dapat. So in RSM kita tidak akan dapat the test dan kan tu tiada. Ha. Hmm. Alright. So tekan the test and then tekan Usually kita akan pakai 0.05 so just click, uh, masukkan 0.05 and then tekan continue. Right so lepas tu kita tekan option tekan descriptive dekat descriptive nanti kita akan dapat nampak dia punya outcome adalah mean, standard deviation, uh, itu yang kamu tidak perlu kira sedalam. so homogeneity of variance, lepas tu tekan level 0.95. ya sesuai sudah and then ya yeah, dapat ya Can tekan continue pastu te dapat ya big yeah. estimate effect size for overall test yang di belakang dapat ya oke okay, dapat ya Okay, so kita boleh proceed Tegu, kita tekan okey. Saya tak dapat lagi, Ah ini dapat ini ada yang sama kita punya min empat empat lima dua sembilan empat satu lima enam dua lima empat tiga tujuh sama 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 Alright, one way simple saja. Dia one categorical variables and one dependent variables. Okay, so dari sini kita boleh buat dalam table form. Untuk kita pergi research, nanti kita akan bagi masuk adalah nilai mean dan standard deviation. So, Nanti ada plus minus kan, wajib. Okey, dari sini yang 95% confidence interval sangat pentingnya untuk uh, identify dia punya significant level. Okey, so ini dia table pertama adalah deskriptif. Deskriptif untuk ambil mean, standard deviation. Okey, so next kita akan tengok. Adalah post hoc test. Ini ada post hoc test. Kamu ada yang di belakang? Dapat ya, dapat. Oke, okay, di post hoc test ini sangat kritikal. Okey, boleh proceed. Ya. Yeah? Okey, ini ini mohon perhatiannya ya untuk uh, ditahu sama ada ini signifikan atau tidak. Alright, semua ready? So let's analyze the data. You are happy you get the result, but how you can read the result? Macam mana you nak read? You dapat the result, What is the results meaning? So focus. This is how we analyze the data. You sudah dapat results, tapi the result is for what? The results. What is the meaning? Apa maksudnya? So let's try. Okay. So hundred percent attention. Okay. Sini kita ada nilai significant. Here and also 95% confidence interval for lower lower bound and also the upper bound. So dari sini significant tadi kita adalah 0.05, 0.05. Some the value which is greater than 0.05 is insignificant, tidak significant. Yeah, kita dapat tengok apa yang insignificant ini kan? This one insignificant and this one also insignificant. Tengok head to telfin dia punya protein content dia punya protein content tidak jauh beza so which is that tidak significant. Sama juga telfin to head. So ini part dia ini. Okey. So kalau dia tidak bagi significant level, kita boleh tengok daripada 95% confidence interval the lower bound and also the upper bound. Macam mana mau tengok adalah bila number tu yang ini pergi sini dia ada lewat number zero dia insignificant. Kalau dia tidak limpas apa limpas lewat ya it does not include does not include zero if the number does not include zero it is Significant. All right, it is significant. Dapat ya, ya itu cara tengok uh, statistically different or not. Sebab nanti bila discussion dekat uh, thesis, dekat research paper, kan kita perlu bagi tahu oh ini significant different or not. That's why kita ada uh, H null and also H alternative tadi kan. Okay, so kita ada di ini di bawah dia ada apa? Kau boleh subset. Kamu dapat juga? Okey, dapat. So di sini, kenapa dia dibagi kepada 1, 2, 3, 4? Kita buat tengok. Macam mana kamu punya tadi notasi? Kami panggil superscript. Superscript tu dapat ya? A kecil, B kecil. Ya, yeah, so A, B, C ni perlu disusun descending order. Eh, ascending. dari besar ke kecil. Besar ke kecil. Ya. Yeah. So, 445 adalah nilai paling tinggi betul besar. Jadi dia dapat E. Jadi A basal di protein content dia adalah A. Basal to telfin ada significant difference on tadi kita buat. Yes, significant. Sebab dia sudah naik dia punya step. So di sini dia sudah jadi B. B, okey. Telfin dengan head tadi kita ada tengok tadi di lower bond, upper bond dia adalah significant or not? Insignificant. That's why dia sama-sama B. Ya, sama-sama B. Dia tidak akan bawa C. So, skin, dekat skin tu, ya, dekat skin, dia sudah naik satu level, which is dia significant difference to head and tail fin. So, dia dapat C. Yes, begitu. Sama juga dengan visera. Dia ada significant. Tapi, since dia dapat uh, the lowest number, so dia dapat D. Yes. Boleh. Paper, paper dalam paper. Okey. So, contoh, macam balik kepada tadi ya. Eh. Okey, pertama kita kena tengok significant value. So tadi kita sudah set dia mesti 0.05 atau kamu pun boleh set kepada 0.01 depends on inilah apa yang kamu set. The statistic punya value. So from here kita sudah set tadi 0.05. Values greater than 0.05 is insignificant. This one greater than 0.05 kan? So it is insignificant. So dari sini kita boleh tengok juga kepada lower bound and also the upper bound. Okay, negative 29 bagi 3. So tengah-tengah ni ada 0 kan? Eh, saya dah ya. Okay, so di mana tadi? Okay, di sini dia ada include zero kan? Negative 29. Pergi tiga, ada include zero. Zero. So, which mean dia ada zero then it is not, yeah, it is insignificant. So, yang lain ni, contoh yang di sini. Less than 0.05. Ya, yeah, tidak melewati nol juga dan dia adalah significant. Dapat, sini. Boleh ya? Okey, so ini. Jadi kenapa tadi ABC tu? ABC adalah dari yang tadi juga. Telvin pergi head pun 0.138 which mean dia insignificant kan? Jadi that's why dia ada ni. Dia berdekat. Sebab dia tidak significant di difference. Dia punya protein content dekat head and telvin. Dapat? Boleh ya? Okey, so muscle dia semua di atas tu akan reflect To this, the table here reflect to this. <laughs> Boleh? Yeah, ulangkan lagi. Dari <laughs> atas ya. Okay. Uh, kita ambil contoh lain lagi. Okay, Dolphin head. Okay, sini kita ada tadi value kita sudah set tadi. 0.05. Betul? 0.05. Oke. Okay. Jadi, kalau 0.138, adakah dia lagi besar atau lagi kecil daripada 0.05? Besar. Jadi, kalau dia lagi besar daripada significant value itu 0.05, dia jadi insignificant. Ya, yeah, not significant. Ya. Yeah. Jadi yang macam begini, negatif 3 pergi nombor positif, 29. Di tengah-tengah tu -tengah kita jumpa kosong kan? Ah kita jumpa kosong. Jadi kalau kita terjumpa kosong, dia tidak signifikan sudah. Ya, begitu. Jadi value di sini, ya tidak signifikan. Okay. Ya. Yeah. Ya yeah, itu saja. Jadi dari table atas dia akan reflect to this. Yang paling atas B table yang ada mean standard deviation untuk kita punya tabulations of data. So nanti muscle 445.00 445 plus minus 6.25. Lepas tu apa superscript dia tadi? So mungkin ini 445 paling tinggi dia dapat A. Gitu. Okey? Boleh. Apa yeah. you. Oh, ini adalah tadi punya raw data, so, dalam slide kami memang kami akan, uh, kami sudah provide lah, ini setiap satu step yang kita buat sama-sama tadi, jadi kita ada ni macam tadi kan kita recap balik lah, so dekat, dekat variable view, first masuk SPSS pergi variable view, dalam variable view wajib tengok name, type, value and also the measure, empat ni penting. Sebelum uh, proceed with the key in of the data. So yang ini sudah kita masukkan, sudah masuk. Jadi kita kena pastikan siapa yang nominal, major. Okay, yang ini data tadi. Nah ini kita boleh inilah toggle around yang macam kalau yang ini nak uh, huruf kan? Okay, next. Ah uh, ini kita pergi buat tadi one way ANOVA dari compare means pergi one way ANOVA. Right? So kita kena tahu apa tu dependent tadi sama independent. Okay, kita sudah tengok tadi tu kita test, kita specify kita punya level. Okay, ni. Okay, So inilah yang kita dapat tadi the value. So ini untuk tabulation of data dekat uh, research paper atau thesis. So kita akan ambil mean dengan standard deviation. Alright, so ini yang ni lah yang tadi saya cakap tadi. Check for p value. P value adalah dekat significant ni. Right? Yang ini. So p value less than 0.05 significant. Nah, macam tu. Ini yang tadi saya ceritalah. Yang ini. Inilah A B C dia. A ini dua B C D. Dapat. Kan tadi kita sesama sama kan? Alright, ini satu contoh kalau yang macam begini. Macam begini, kita ada yang bertindih, kan? So ini A sebab dia paling besar. E sini jadi B. Since dia bertindih begini, they share. Dia share sebab yang ini is not significant. So they share dia akan bawa B C. Maksudnya kaitosin alone uh, solution ya uh, the treatment itself yang untuk kaitosin ni dengan yang 1% percent essential oil dia not significant so dia bawa BC bersama-sama alright pas tu dia naik dia naik ni kaitosin aloe vera dia significant lah sebab dia ada perbezaan jadi dia bawa C dan yang last bawa D so kalau dia bertindih begini kita akan tengok So dari level A A Sini level B C Lepas tu sini D Boleh? De <laughs> semua clear yang ni Ya begitu So ini ini just tengoklah yang macam begini. Contoh sini B, sini C. Dia tidak akan tertulis C dan B. Mesti ikut huruf uh, sudan. B, C. Okey? Okey. boleh vale, yang di belakang So, design expert is the trending one now. Okay? Semua more guna design expert. mau moguna design expert. For what? First optimizations, you want to design so formulas, all those things. You know how to design? My first questions. If you like the design expert, my first question, you know how to design? You know each of the definitions inside the design expert? If said the first one is yes. Good. The second one, if you know each of the definitions, the pictorials, the factorials, all those things, you know what that meaning, then good. Design expert ni, key dia, you have to know each of the definitions inside. Apa-apa yang ditakan, definitions you kena tahu. For example, factorial. Apa itu? Okay? So, bila boleh guna? variable dia bila boleh Alright. So yang ini kita kita buat um, very short. Masa pun mencemburui kita. Ha. Huh. Sampai pukul tengah kan? Ya? Okay. Tak apalah. Alright. So, Right. Okay. Alright, so kita ba uh, secara ringkas, basic. Alright, so the definitions of uh, response surface methodology is a collection of statistical and mathematical techniques used to model and analyze the relationship between input variables and the corresponding response. In order to develop, optimize and improve the process. So di sini kita main dengan matematik equation. Kita akan ada jumpa satu matematik equation dalam sini ya. So ini macam kamu ada buat formulation, uh, extraction. Jadi kamu boleh guna RSM, right? So the purpose ni guna RSM. So, for those yang guna RSM, dia ada tiga objektif. First, develop. First, you have to develop. Kalau research you, you are developing something, it's better to apply RSM. Tapi, SPSS tuh sangat penting. Kenapa saya cakap sangat penting? Because the others analysis you akan guna SPSS. Ada analysis. RSM tidak RSM you just develop, optimize, and improve the process. RSM hanya boleh guna tiga. Kalau you develop a product, develop something you use RSM. Kalau you want to optimize the conditions, use RSM. Kalau you want to improvise the process, use RSM. But let's say you have results of um, wet uh, berat. tinggi protein, all those things, proximate analysis, you develop. For example, you developing a product. Okay. Example lah with me. You developing a product. For example, um, chips lah. You developing a chips. Product kan? Eh? Keropok. So, how you are going to develop? First, the words of develop, you have to optimize. Guna RSM. Lepas you dapat the actual value, because this is a model. RSM is a model. So, you have a model. di dalam laptop you and then you go to lab then you compare you will have a almost similar the number alright, right the formulations after you get the formulations okay you can analyze the vitamin minerals carbohydrate so itu tak boleh guna rsm itu hanya boleh guna fpss ah hmm. okay you get what i mean Sebelum ini, RSM tidak trending sebab orang main campur-campur-campur and then buat sensory test. Kalau sensory test itu, oke, okay, value A, formula A, sensory test, so meaning that, itulah yang dipilih. But, there is a the question. You punya 30 partisipan semua suka manis. For sure lah, manis chips itu disuka. Kalau I, I tak suka manis, so how come? So, how do we do that? Kita buat lagi cara RSM. Nah, itu dari segi product development. The words of development. So, tiga. develop optimize and improve so RSM mesti come first normally kalau kita buat research RM RSM ni come first right so seterusnya purpose the primary goal RSM is to understand the complex relationship okay yang complex the words of complex dia ada banyak variable which variable that you want to choose right so relationship within a system and try to identify the optimal condition for example Ni suka manis golongan sini, tapi golongan sini suka tidak uh, suka garam, uh, masin sedikit. Bukan gypsum ah, ha? garam. So, macam mana kita mau optimize? So, kita mau jual this product. So, kita tidak boleh kontrol. Mungkin hari ini dia suka gypsum, garam, esok dia suka manis. Kita tidak tahu. So, kita tidak boleh kontrol sensory human. Alright? So, it will provides a systematic approach for experimentations and optimizations, right? So ada dua, ada ada lima warna yang you akan jumpa. Okay, independent variables. Okay, ini ialah contoh-contoh warna dia. X1, X2, X3. Kalau you pernah tengok result of RSM, independent variables normally graph dia di luar, di luar warna-warna yang ini. Setiap warna tu ada maksud. Alright, so this is the meaning. Alright, the second one, Y1 and Y2. Ah, inilah warna-warna yang you akan dapat. Anyone yang dapat blue? Tiba-tiba ada warna lain selain daripada ini. Ada. Dark blue. Ada yang pernah dapat dark blue? Okay. Kalau ada, so meaning that your design tu perlu redesign balik. Ada. Tiba-tiba ada factor independent yang lain tiba-tiba muncul. Masa dia key in data. Kalau lima-lima warna ni tiba-tiba ada warna baru, so make sure you tengok balik how you key in your data. Design you tu ada something wrong there. Right? Laptop saya. Experimental design. Okay, application application in experimental design and optimization. So RSM is extensively used in designing experiment where multiple factors influence a, fa a response. So multiple factor, contoh di sini yang saya bagi adalah macam time, temperature, solvent to separation. Itu adalah independent variables. Itulah uh, pentingnya kita tahu apa independent variables, apa dependent variables kita. So before kita proceed with the experimental design make sure sudah tahu IV and DV of your research. Alright, so, because it helps in efficiently exploring the factor space to get a meaningful information with a minimum number of experimental run. So, yang uh, yang saya bagi contoh ni ada 20 kali run. Kalau kita buat sendiri tanpa RSM, it will take like sangat lama dan banyak kali retake, re buat balik eksperimen tu kan. So kalau kita ada RSM ni, we input semua data kita, bukan semua data. Hanya dia minta lower and the upper nanti saya akan tunjukkan dan dia akan bagi satu data sheet like this and then kita akan run eksperimen kita based on apa yang dia bagi. Dapat? Dapat. Okay. So ini uh, adalah the optimization. Optimization spot, right? Because RSF plays a crucial role in optimizing processes by identifying the optimal combinations of input variables that lead the desired response. So, contoh, dalam RSM sendiri, design expert tu, dia akan bagi satu predicted values. So, predicted value tu, dia bagi sudah. Contoh di sini, 5.03. So, kita guna, dia punya optimal condition yang macam 317, 74 degree Celsius and uh, ratio of 4. Kita buat di lab betul-betul, and then kita akan dapat satu nilai yang almost similar to the predicted value, which is 5.08. Ini adalah uh, example. Boleh? Right? So, ini optimization. So, ini link between input variables and response. RSM focus on understanding the functional relationship between input variables and the response variables. So, dia akan uh, link satu independent variables to the respond variables. So it assumes that this relationship can be adequately represented by a mathematical model. Inilah equation dia, polynomial. Alright? So dari sini kita dapat So they are the linear, quadratic, and also the higher order. So, the dari dari equation itself. From the equation itself and the coefficient, yang the design expert, kita can identify the region of optimal performance and locate the maximum or minimum points and also make informed decisions about process improvement. Right? So kita the three components of RSM, DOE, design of expert. regression models and also the optimization technique. So DOE ni kita ada CCD, central composite design and also the box bucket design. So usually dua ni lah. Jadi antara satu mostly use is CCD. Alright nanti kita akan cerita kenapa kita guna CCD. Alright. Right? So, regression model tu adalah equation tadi, dia uh, center, center kepada RSM. Right? Dari situ kita boleh dapat nampak bentuk curve kita tu nanti macam mana. Right? So, RS, uh, optimization adalah yang tadi saya tunjukkan, kalau kita sudah run design expert, dia bagi satu predicted value and also dia bagi satu optimum condition. Dari optimum condition tu, ambil optimum condition, bawa pergi lab, kuat sekali lagi, dapatkan result, oh, almost sibila. Betul-betul almost sibila. Alright, right. so experimental design ini saya boleh rasa boleh skip ya. So kita ada dua jenis uh, experimental design which is the factorial design and also the latin square design. Okay? Usually, usually yang kita pakai dalam lab adalah factorial design. Contohnya yang ini. 2 times 2 design atau 2 times 3. Insya uh, yang begitulah atas yang contoh ni 2 times 2 dia ada type of day pergi cafe which mean uh, kita punya factor independent and dependent dia 2 times 2 ataupun 2 times 3 design. Right? Kalau latin square ni dia macam limited limited to that. Kalau pernah Sudoku, pernah Sudoku ya, itu adalah latin square design. Dia dalam satu row, satu column, dia mesti itu itu jangan beda. So which is like limited dalam situ sahajalah. So usually dalam RSF kita guna factorial design. Uh, ini kenapa kita perlu uh, in a control experiment. Because kita mahu minimize confounding variables. Something yang akan affect kita punya data. Right? Kita tidak bawa. Contoh, saya bagi contoh. Uh, coffee drinker, dia cakap satu coffee drinker ni akan dapat heart attack. Tapi dia bagi satu input lagi, satu variable which is smoking. Actually heart attack ni caused by the smoking kan, bukan coffee kan. So that's why confounding effect adalah dari smoking. Jadi kita bawa minimize. Jadi kita kena control experiment, right? So that's why kita punya data akan more reliable. Okay. So this is the polynomial uh, regression model lah. Kita akan cerita satu-satu. D -satu, uh, and Langsung dia. Step satu. Okay. Okay. Ini adalah, ini based on data yang sudah diperolehi. Right. So, pertama yang warna purple, eh biru. So, itu adalah beta zero. Represent the baseline response level where all factors are centered. Nanti kita akan tengok uh, faktor semua di tegak-tegak. Nanti -tegak. saya akan showkan dia. Merun. Yang mana merun, kalau dia positif, tiga tu, kalau dia positif, dia maksudnya dia, dia uh, positif leader relationship. So kalau ini meningkat, independent variables meningkat, response variable berdikat. Kalau positif, kalau dia punya value, ya, yeah. yeah. tu kita punya coefficient ada positif 0.014, positif 0.177, positif semua so positif. So which mean, it increase of this, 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 it will increase. peace like lah, dia, ya. Yeah, yeah. right. So next one, next one yang green, right? Ya green ni adalah curve. So nya RSM kita tengok adalah curve kan? Curve, ya yeah, dia punya curvature, dia punya contour kan? So ini atau green. <laughs> ya uh, akan ini lah. Macam ni dia negatif kan? Negative value. Tengok, negative 0.00034, negative 0.0016, negative 0.179. So, indicating a concave curvature. right dari itulah saya cakap. Central adalah polynomial equation. Dari CD, coefficient di kamu akan dapat nanti bila kita run design expert. Right? So, the, the last one ini interaction effect kan kita ada tiga variables so variable what interact with variables two variable two interact with variable three jadi variable what interact with variable three juga jadi interaction ni kita akan tengok right so dia ada positif kalau positif dia which means dia punya interaction is good after this kita akan tengok if it is significant or not Right dalam ini pun kita kena tahu significant or not. Right, Alright. So, seterusnya kita akan tengok kepada kenapa kita perlu guna CCD. So, pertama, there exploratory studies with many factors. Kedua, desire for wide range of factors level. Ketiga, optimization with uh, response surface analysis. Fourth, balancing efficiency and position and robustness. Uh, and then all this, why you choose uh, CCD, right? When to use, when to use. So, kita kena tengok berapa faktor kita selalunya right berapa faktor kita so kita akan tengok uh, central composite design atau guna bbd ccd atau guna bbd so kita uh, first kita akan tengok faktor dia and then also the berapa wide dia punya range of factor level yang dia boleh pakai right so inilah ccd dia punya design ini ccd punya design dia gabung okay? ada factorial point axial point and also the center point oh ya yeah habis itu. ada berapa minit lagi sebelum kita pergi alright okay so ini adalah CCD okay so advantages and disadvantages pun kita akan uh, kita sudah letak lah so advantages dia efficiency and also the flexibility and also the inclusiveness kita include all the axial point, center point. Alright, they differ to the uh, BBD. BBD dia punya design macam begini. Tidak sama dengan yang uh, CCD ya. So, ini kecil sikit. Moderate. Dia punya number of run tu lagi sikit-sikit lah daripada uh, CCD actually. Right? So, ini validation. Kita guna ANOVA. That's why kita belajar tadi SPSS, kita kena tengok significant or not, it's because of this juga lah. Sebab nanti kita run design expert, kita dapat tengok if dia interaction tu significant or not, design kita pakai tu significant or not. Alright. Ini example. Ini dia pilihan ni lah, data semua. Okay, kita pilih design expert lah, secepatnya dapat semua dapat design eksport sudah pertama pergi tekan new design Okay, new design, alright. So, pergi response surface. Ya, yeah, responsive face. So dekat desktop. Semua dapat buka sudah. Okay, sudah. Next. Right. So pergi tengok central composite. Kita guna CCD kan. So ini central composite. All right. So kita nampak dia punya ni adalah numeric factors and also the factors. Kita selalu dia tekan pergi horizontal and also yang sebelah dia tu lah. Next. Jadi, so numeric factors. Berapa factor kita? So example tiga, so you can choose put three lah di situ. Alright, so tiga. Di sini yang penting. Okay. Yang penting low and high value tu. Macam mana kamu mau uh, identify how you masukkan low and high. Pertama, boleh dari reference lah macam literature review. Kamu sudah baca literature review. So this is the yang range. Range orang pakai the lowest and the highest. Atau kamu boleh pergi lab, try and error dulu. Buat dulu di dalam lab and then tengok. Sebab kadang-kadang apparatus yang tidak boleh sampai certain-certain temperature tidak sampai uh, apa ada limitation to the apparatus kan so that's why kita kena tahu juga lah sebelum kita proceed with the number okay. yeah so uh, yang alpha negatif alpha positif alpha akan uh, auto generated by the RSF. right so di sini dia, bila sudah kita letak di itu ada CCD dia akan keluar satu di keluar pas sudah tekan tiga tadi Ya, yeah. ya, yeah. ya. Yeah. Dapatkan 20 runs. Dia akan bagi tahu berapa run. So kita ada 20 runs. Okay. Right. Next one. Okay. Respon. Respon ni berdasarkan experiment kamu. Contoh kalau macam uh, extraction of essential oil atau extraction of uh, protein from byproduct. So bolehlah kan? berapa dia punya protein content. So contohnya uh, kalau response kamu hanya protein content, so only one. Tapi kalau ada lagi macam respons lain, macam Pak Aziz sudah tiga kan? Dua. Satu respon ya. Uh, satu respon juga satu lah. Dia boleh berapa respon. Okay, next. Ya, yeah, finish. So ini yang ini yang saya punya inilah. Right. So bila saya kasih masuk data, hanya masuk low and uh, high value dia tuh lepas tuh kita akan dapat yang ini, ini laboratory result and also yang ini best on laboratory result juga, ya yeah, ini analisis sudah next, oke okay, ini yang saya punya oil yield yang essential oil, alright, yang paling penting di sini adalah yang di atas deh saya kasih bold merah, ada fit sabari sebuah, oke okay, next, ya yeah, ini Alright. So, fit summary sangat penting. Sebab apa? Dia bagi tahu suggested apa? Quadratic. Alright. Quadratic and then the predicted uh, predict square value is close to one. which is good lah kan yang kita akan favor. Okay. Right, sequential also dia bagi tahu quadratic suggested. Kalau dia cakap lines tu maksudnya tidak boleh pakai itu ya. Okay, next. Okay, next. Okay, quadratic juga dia suggest. Alright, ini yang data yang kita dapat. Di sini, tengok. Significant, sama It's significant. So, which one here is significant? Yang mana satu? Interaction yang mana satu? Insignificant. Ya, yeah, BC. Yes, betul BC. Sebab dia greater than 0.05. So, dia insignificant yang lain-lain significant. Lack of fit tidak boleh signifikan. That was not significant. Lack like of it. Maksudnya, kamu punya model tu, kalau dia significant, model tu tidak boleh pakai. Tapi, since they're not significant, which mean model kita adalah boleh pakai. Acceptable. Boleh. Right? Ah, Ni kita dapat uh, R square value 0.97, which is close to 1. Favorable. Alright? Bandar number yang close to what is good. Okay. Nah, ini adalah iter value yang kita akan dapat tadi bila kita run es, uh, design expert coefficient dia step 1. Next. Alright, so ini coded equation and also nanti kita akan tengok actual equation. Kita akan uh, masukkan kepada uh, apa tu? equation. Next. Ya, inilah yang um, value yang kita dapat tadi masuk dalam equation. Tadi yang kita pajak-pajak explanation itu kan, uh, step satu, kita dapat daripada actual equation. So, bila kita masukkan, kita dapat dari sini, kita punya graph macam mana. Sama ada begini, begini. So, based on dia punya inilah, Tengok, predicted versus actual. Dia punya data tu close to each other kan, 45 degree. Kalau dia makin berdekat, which means it is good. Dia dia punya data tidak jauh beza daripada the predicted and also the experimental sendiri. Alright, next. So ini, tengok. Beza dia pun tidak jauh mana. Semua. Right. So ini, kita punya graph. Kita boleh pergi dekat uh, atas tu. Bahagian atas, contour, kita dapat sini. And also, di, there, kita boleh change kita punya independent variables. So this one also. Next. Ya, yeah, let's let look. Ah, uh, this one. <laughs> dari sini, ini penting sebab contoh, kamu mau minimize apa? Maybe mau minimize time. Mau minimize temperature atau minimize solvent. Kamu mau maximize kamu punya response, maybe. So, dari sini, kita akan kita akan tekan satu satu. Type, okay, mau minimize. Separate, mau minimize. Solver to separation pun mau minimize. Alright? So, nanti dia akan tengok di sini. Tengok. Minimize, minimize, minimize semua, tapi ini saya mau maximize. Alright? So, ini dia punya solution lah. Tengok. Uh, dia punya ini. dia bagi saya optimum condition dia, 219, 49 degree Celsius, solver to separation ar around 3. Right? So, inilah. for hands on kita tak sempat so you, you just key in this data this data will be provided, data ah. this data will be provided so okay this data is come from is came from here All right so key in this data okay then after this slide 2 akan uh, one by one macam mana mau key in the data macam ISPSS tadi kita akan provide So nanti you akan dapat result sendiri. Ah itu kerja rumah lah. Boleh kan? Alright, with that thank you so much.